Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба апресс-конференциа алагамҭазы иазгәеиҭеит, ажурналистцәеи иареи аҵыхәтәантәи реиԥылара инаркны иахьанӡа аамҭа маҷк шыбжьалаз. Иазгәеиҭеит, аҳәынҭқарра аҩныҵҟа аусқәа зегьы маҷк иуадаҩуп ҳәа иҟоу ацәажәарақәа дшырқәшаҳаҭым. Ԥыҭраамҭак изыхҟьаԥхьалакгьы ҳаиқәшәара иаҳа имаҷхеит, аха иҟоуп аҭагылазаашьа иуадаҩу, имариам, аха шьоукы ишырҳәо еиԥш, зегьы ыҵабгеит. Ирҳәо иашаӡам. Ҳарҭ иахьа аекономика аганахьалоума, иара аполитика аганахьалоума, иҟаҵоу аҳәынҭқарра аҟны имаҷӡам. Ҳзыхьӡаз ыҟоуп, ҳазхьымӡазгьы ыҟоуп, аха уи иаанагаӡом усура ԥсыҽхеит ҳәа, уи иаанагаӡом аҳәынҭқарра ашьҭахьҟа ицоит ҳәа. Зегь рыла аҳәынҭқарра аҟны иахәҭоу аусқәа зегь рымҩаԥгара ҳаҿуп. Агәра згоит ҳарҭ ҳазҿу аусқәа алҵшәа шроуа, ҳажәлар ирыхәо ишыҟоу. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, атәыла анапхгара иҟоу аекономикатәи афинанстәи ҭагылазаашьа ҳасаб азуны аусурақәа шеиҿыркаауа. Ибзиоу аҭагылазаашьа аԥҵоуп Очамчыра араион аҟны ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа раарыхреи рыҭиреи рзы. Иара убасгьы иаарласны аусура иалагоит ахштәы аалыҵ аус ахьадыруло Аҟәатәи анаплакы. Иара еиқәыршәоуп ҳаамҭазтәи атехнологиа инақәыршәаны. Аҳәынҭқарра Ахада иазгәеиҭеит ареспубликаҿы иаадрыхуа, мамзаргьы иҭрыжьуа аалыҵ Урыстәыла аҭиразы ишаԥҵоу аилак. Иара ацхыраара ҟанаҵоит ауадаҩрақәа ацымкәа ари аус аиҿкаара. Иҳәеит сынтәа аҳәынҭқарра ахарџьала 2500 метр ԥшьыҭца анхацәа рыдгьылқәа хәыда-ԥсада ишыцәаӷәаз. Аҿиара амоуп абжьаратә бизнес. Аиҳабыра убасгьы аганахь иаанрымыжьит ачаи аарыхра азҵаара. Ауадаҩрақәа ыҟоуп афымцанхамҩаҿы. Убас шакәугьы, аҳәынҭқарратә еилак Амшын Еиқәа афымцамч иалшо ҟанаҵоит ауааԥсыра фымца-лашарада иаанымхарц. Атәыла ахада иҳәеит Аԥсны шазыхиоу аԥсшьаҩцәеи атуристцәеи рыдкылара. Азин рымаӡамкәа азеиԥш дгьылқәеи аҳәырԥсаррақәеи иахьрыҵанакуа ахыбрақәа зыргыло рызҵаара далацәажәо, Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит уи аҭыԥ ақәҵара аҭахны ишыҟоу. Уажәы ааигәа иҳаман аилацәажәара, иара абри апроблема иазкыз. Шәарҭгьы ажурналистцәа шәалахәын, Пицунда имҩаԥаҳгоз усҟан агәаҭарақәа. Аха уи иаанагаӡом урҭ агәаҭарақәа рыла ҳалгеит ҳәа. Апрокуратурагь, аусӡбарҭагьы, рызегьы агәаҽанызаара рыҭоуп абарҭ аусқәа ишахәҭоу еиԥш ала, аконституциа излаҳәо ала, ҳзакәанқәа изларҳәо ала имҩаԥыргартә еиԥш. Ҳарҭ иаҳбеит абжеиҳара аргыларақәа изҿу. Уи еилагарак ыҟан ақьаадқәа реиқәыршәараҿы иҟазар даҽакуп, аха иахьахәҭам, азакәан иахьамҳәо аҟны аргыларақәа изҿу рацәак, абри зны-зынла ишаҳдыруа еиԥш, инҭҵааны, инырҵаулан иазгәаҳҭоит ҳәа изҿқәоу, ариаҟара усурак аҭахӡам. Азин ахьыҟам аргылара, аргылара иалагаз ашьауӷа дақәыршәатәуп, даанкылатәуп. Уи адагь ԥсыхәа ҳамаӡам. Иазгәоумҭар залшаӡом, уаанӡагьы имҩаԥыргон, аха иҟазма алҵшәақәа абарҭ азҵаарақәа уаҩҵас анагӡара роуртә еиԥш? Иахьыҟаз ыҟан, аха абжеиҳара рызегь аргыларақәа изҿыз, иахьа уажәраанӡагьы икәаԥӡа аус руеит, иаанкыламызт, иахьагьы ԥыҭҩык ақалақьқәа администрациа реиҳабацәа, егьырҭ ачынуаа ирымбаӡошәа рхы мҩаԥырго. Уаҵәтәи аҳәынҭқарра аԥеиԥш ҳазхәыцуазар, абри аусқәа рызегь аанкылатәуп. Рыцҳашьарак ҟаҵатәӡам абарҭ аусқәа ирылахәу рганахьала. Аԥсны аекономикатә хашәала аиуа ишалагазгьы, акыр ицхыраагӡоуп Урыстәыла иҟанаҵо аинвестициатә программа. Есымша аҳәара ҟаҵо, аҳәынҭқарра ду ахь ҳхы рханы, шәҳацхраа, иҵегь ҳзацышәҵа, иҵегь ҳашәҭ ҳәан ҳааҟәымҵӡакәан ҳалагар, иҳацхраауагьы ус ргәы иаанагоит, арҭ егьа руҭаргьы рызхара ҟалом ҳәа. Убри азыҳәан иаарԥштәуп ҳара ҳганахьала даҽа знеишьак. Убри азыҳәаноуп ҳара иахьа ақыҭанхамҩа, афымца лашара иазку апроблемақәа, абарҭ уаҩҵас аус руртә еиԥш аиҭакрақәа ҟаларц азыҳәан. Иахьа иумбар залшаӡом, ԥыхьа иаауаз аҵкьыс аԥара иаҳа имаҷхеит. Уи џьоук ус рҳәоит, аԥсуаа иахьа аиҳабыра роуп изхароу ҳәа. Аԥхьатәи аҭагылазаашьа ҳаргьы ҳхараз ыҟан. Ҳахьахьымӡаз ыҟоуп ақьаадқәа реиқәыршәара, аха уи аахыс аҭагылазаашьа аҽаԥсаххьеит. Иҟоуп обиективла аҭагылазаашьа иаԥырхагоу ари аусқәа рынагӡараҿы. Иара Урыстәылаҟынгьы аҭагылазаашьа мариаӡам. Аиҳабы, иара Урыстәыла аиҳаби ҳареи ҳанеицәажәоз, иара имӡаӡакәан иҳәон, ҳара ҳаҩныҵҟагьы иҟоуп аҭагылазаашьа имариам. Убри азыҳәан иахьа, еиҭах исҳәоит, хыԥхьаӡарала иҟан аамҭақәак 5 миллиардк рҟынӡа шықәсык ахь ианроуаз. Ашықәс анынҵәалак, егьи ашықәс иааиуаз аҟны ауалафахәы зларырҭоз аҭагылазаашьа ыҟаӡамкәан ианаанхоз, амультипликативтә еффект ҳәа изышьҭоу анамоуаз. Иҟан аамҭа, 12-тәи ашықәс аан, 4 миллиардки 900 миллионки абри инвестпрограмма аганахьала ианалагалаз Аԥсны. Аха уигьы азымхаӡеит. Ашықәс ҿыц ианҭалоз аамҭа азыҳәан, 13-тәи март азыҳәан, кредит ҳасабла Приднестровиантәи аԥарақәа ааргеит 250 миллион. Иззааргеи? Ауаа руалафахәы рыҭаразы, апенсиақәа рзы уаҩҵас хәыҷӡак аҭагылазаашьа рыӡбартә еиԥш. Аха уи иаанагаӡом аӡә дҳарџьоит ҳәа. Иара аҭагылазаашьа ианакәызаалакгьы Аԥсынра аԥхьатәи акварталқәа есымша ицәгьоуп. Сынтәа 2 миллиардки 900 миллионк рҟынӡа арбан аинвестпрограмма иҳауран иҟаз. Аха ибзиаӡаны ижәдыруеит, афымцалашара апроблемақәа ирхырҟьаны, аӡылаҟәра ихырҟьаны, 550 миллион абри афымцалашара азыҳәан иаҳшәар акәхеит. Уи рҳәеит, аинвестпрограмма аганахьала иаҳа хымҳара даԥсахәааӡам. Иаанхон миллиардки 400 миллиони. Уи ала рацәак акгьы ҳзыӡбаӡомызт. Ааԥхьара президент иахь исышьҭыз Урыстәылатәи аиҳабы инапы аҵаҩны миллиардк еиҭах иаҳзациҵеит. Ачынуаа дара рзегьы алархәны ирыӡбаз ала ибзоураны миллиардк аԥара ҳауртә еиԥш аҭагылазаашьа ҳалеит. Убри аҟынтәи, ишысҳәаз еиԥш, афымцалашара ахшәаара азыҳәан, егьи иҳамаз аинвестпрограмма аҟны иарбаз иацҵахартә еиԥш аҟаҵара азыҳәан. Агәра шәсыргоит, рызегьы, иара абарҭ аусқәа имҩаԥгатәыз рызегьы анагӡара шроуа, абжеиҳарак рызегьы зызку ақыҭанхамҩа, афымцалашара. Ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭак ҟаҵо, Рауль Ҳаџьымба убасгьы игәаанагара иҳәеит Аԥсны Жәлар Реизара ашҟа адепутатцәа ралхра шымҩаԥысыз азы, ианаамҭоу атәанчахәқәа аӡәыр имоуазар уи зыхҟьо. Аԥсни Урыстәылеи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистррақәа еицырзеиԥшу аинформациа координациатә хеилак аԥҵара дшахәаԥшуа, аҳәынҭқарра зырӷәӷәо аконституциатә еиҭакрақәа шымҩаԥысуа. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа имаҵура аанижьуеит ҳәа иҟоу ацәажәарақәа шдазӷәыдоу. Амилициа русушьа азҵаарақәа шцәырнагоугьы, аҵыхәтәантәи мызки-бжаки ирылагӡаны иҟарҵахьоу маҷӡам, еиҳаракгьы анаркотикатә маҭәашьарқәа зҭиуа раанкыларазы, иҳәеит атәыла ахада. Убасгьы сынтәа ашәҟәы иҭагалаз ацәгьоурақәа 204 рахьтә 150 ҟазҵаз аанкылоуп. Ирбаандаҩуп уаанӡа ашьауӷатә ус иацәыбналан иҟаз. Аԥсны Ахада убасгьы аҭак ҟаиҵеит егьырҭ азҵаарақәагьы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.